Oriawr taid. Mae'r gwydr fel rhyw grachen wedi ceulo, a thic, toc, tic, toc, y gwaed yn y gwythiennau wedi peidio. Ond o'i chodi at fy nghlust fel cragen fôr a gwrando, er nad yw'r cogiau gloyw'n dal i gnoi yr oriau'n dameidiau erbyn hyn, mi glywaf yn ei siambrau gwag sisial pell rhyw synau hen o hyd. Ac o'i chodi at fy nghlust fel cragen fôr, Clywaf leisiau'n codi'n llanw medi o'i chrombil. Siarad mân tros lestri Tsieina, treiffl, jeli coch a chlecs. Emynau trwm mewn pedwar llais a chleciau gynnau. Brefu ŵyn, bytheirio, a grwndi injan Ford. Ond be wnaiff neb ag oriawr ddaeth i stop, yn sownd yn rhiog amser, yn cario'r dyddiau pell fel pryfed mewn darnau ambr? Ei rhoi yn saff yn rôr y pethau coll, rhwng hen fatshis, allweddi a hoelion sbâr, i'w chadw nes daw'r ysfa rhyw brynhawn i'w hestyn eto a'i chodi at fy nghlust fel cragen fôr.